Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita mau membahas sikap pemimpin Malaysia yang tampak ngawur. Dengan segala cara, mereka berusaha menutupi kegagalan memartabatkan bahasa Melayu di Malaysia. Caranya dengan memberi label Melayu pada bahasa Indonesia. Mereka seperti sama sekali tidak menghormati keberadaan bahasa Indonesia dan menganggapnya sama saja dengan bahasa Melayu. Video berikut menggambarkan hal itu. Kita akan melihat lagi ketika pemimpin Malaysia tiba-tiba mengambil jalan pintas atau bikin manuver yang amat bodoh. Yakni, mengusulkan bahasa Melayu Malaysia jadi bahasa ASEAN. Tindakan ini memang bodoh karena lebih dipicu ketidakmampuan memartabatkan bahasa Melayu Malaysia di negaranya sendiri. Dia ingin mendompleng bahasa Indonesia yang telah berhasil menjadi bahasa pemersatu dan bahasa negara. Sikap pemimpin Malaysia ini amat memalukan. Dia seperti tak punya harga diri dan hanya memiliki jiwa pendompleng dan pecundang. Manuver konyol itu hanya dipicu oleh sikap iri hati atas keberhasilan bahasa Indonesia. Padahal bahasa Indonesia dikembangkan dari bahasa Melayu di wilayah Indonesia sendiri. Bahasa Melayu Malaysia pun berasal dari Sumatera. Tapi, kaum Melayu Malaysia tak punya kemampuan membikin bahasa Melayu pinjaman itu menjadi bermartabat. Kaum Melayu Malaysia memang bukan kaum pejuang. Merdeka pun mereka menanti belas kasihan Inggris. Jangan heran jika mereka juga tak sanggup berjuang untuk menjadikan bahasa Melayu berjaya di Malaysia. Mari kita simak lagi pidato Ismail Sabri saat itu. Tuan-tuan keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, sejarah menunjukkan penggunaan bahasa Melayu di kawasan alam Melayu atau Malay Archipelago merentas entiti politik yang kini dikenali sebagai Malaysia, Indonesia, Brunei Darussalam, Singapura, sebahagian Thailand, sebahagian Filipina dan beberapa negeri lain di Asia Tenggara seperti Kemboja, Vietnam, Laos dan Myanmar. Malah dengan wujudnya diaspora Malaysia di Sri Lanka, Suriname, Afrika Selatan, Madagaskar, Asia Barat, Eropah dan beberapa bahagian lain dunia, bahasa Melayu berpotensi besar diangkat sebagai salah satu bahasa dunia seperti pada sekitar abad ke-15 hingga abad ke-19 dahulu. Malah dengan wujudnya diaspora Malaysia di Sri Lanka, Suriname, Afrika Selatan, Madagaskar, Asia Barat, Eropah dan beberapa bahagian lain dunia, bahasa Melayu berpotensi besar diangkat sebagai salah satu bahasa dunia seperti pada sekitar abad ke-15 hingga abad ke-19 dahulu. Ucapan Sabri itu amat lucu. Saking inginnya mendompleng bahasa Indonesia, ia juga mengklaim diaspora bangsa Indonesia. Dia sebut Suriname dan Madagaskar sebagai diaspora Malaysia dan berbahasa Melayu. Pernyataan Sabri itu amat konyol. Sebagian penduduk Suriname adalah keturunan Jawa. Mereka adalah diaspora Indonesia, bukan diaspora Malaysia. Di peringkat ASEAN, melalui forum kerjasama seperti bahasa Brunei Darussalam, Indonesia Malaysia ataupun MABIM dan Majlis Sastra Asia Tenggara MASTRA, penyatuan sistem ejaan Rumi dan peristilahan telah tercapai. Saya berharap skop kerjasama yang diperluas, termasuk penyelidikan, penerbitan dan pemupukan dapat dirancang lebih rapi supaya bahasa Melayu kembali dijadikan lingua franca. Kita tidak tahu apa maksud Sabri ingin menjadikan bahasa Melayu jadi lingua franca lagi. Silakan saja kalau mampu. Yang jelas di Indonesia, bahasa Melayu adalah bahasa daerah.
Adapun bahasa Indonesia telah menguasai Asia Tenggara. Apakah bahasa Melayu akan dipertandingkan dengan bahasa Indonesia atau bagaimana? Masalahnya, membuat bahasa Melayu bermartabat di Malaysia saja tak mampu. Kok Malaysia bermimpi ingin menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa dunia? Sebentar guys, benar sekali ulasan di dalam video tadi. Sejauh ini Malaysia memang tak berhasil memartabatkan bahasa Melayu di negaranya sendiri. Aneh jika mereka bermimpi untuk membuat bahasa Melayu mendunia. Lagi pula, kerjasama bahasa lewat Mabim selama ini telah dihentikan oleh Indonesia. Jadi, sebaiknya Malaysia perlu berusaha sendiri untuk mengembangkan bahasa Melayu tanpa harus melibatkan bangsa dan bahasa Indonesia. Yuk kita lanjut lagi ya. Tuan-tuan, puan-puan keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, bahasa Melayu memiliki keunikan dan kelebihan tersendiri, khususnya dalam kalangan negara ASEAN, dan ia diyakini boleh dijadikan salah satu bahasa rasmi ASEAN. Sehubungan dengan itu, bahasa Melayu perlu dimartabatkan dalam negara, termasuk meminda Akta Dewan Bahasa dan Pustaka 1959. Bagi memberi kuasa kepada DBP untuk menjalankan penguatkuasaan terhadap kesalahan penggunaan bahasa berkenaan. Sementara itu, usaha sewajarnya perlu dilakukan untuk memperluaskan pengajaran dan penggunaan bahasa Melayu di institusi pengajian tinggi. Bahasa Melayu telah dinobatkan sebagai bahasa kebangsaan sejak negara merdeka pada 1957, seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan sebagai perkara 1521. Oleh itu, upaya memperkuat Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia hingga sekarang juga belum bisa dilakukan. Jadi semua itu hanya omong kosong. Sama omong kosongnya dengan simposium besar-besaran bahasa Melayu yang mereka gelar. Hingga sekarang tak ada hasilnya yang nyata. Yang terjadi, kaum Melayu hanya bisa bermimpi dan terus bermimpi. Para profesor dunia pun tertawa, karena di Malaysia sendiri bahasa Melayu hanya sekelas bahasa kampung dan bahasa rojak. Bahasa Melayu tak ada harganya di Malaysia. Tapi kaum Melayu bermimpi setinggi langit. Itu yang bikin dunia menertawakan perilaku kaum Melayu Malaysia. Itulah yang terjadi di Malaysia. Pemimpin adalah cerminan masyarakatnya. Kalau kaum Melayu Malaysia mungkin memang suka dongeng dan ilusi, maka mereka pun mendapatkan pemimpin yang suka halusinasi. Mereka tak mau bekerja keras untuk mengembangkan bahasa Melayu di negaranya dan terkesan hanya ingin mendompleng bahasa Indonesia. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa lagi.